Om Swastiastu. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Ainggih para semeton sinamian, sané mangkin jagi nlatarang parindikan materi kruna. Sané jagi kabaosang iriki wantah kruna nganutin wangunnyané. Kruna nganutin wangunnyané kaepah dados limang soroh. Sané kapertama, kruna lingga. Sané kaping kalih, kruna tiron. Sané kaping tiga, kruna polah. Sané kaping papat, kruna dwi lingga. Miwah sané kaping lima, kruna satma. Kapertama, kruna lingga. Kruna lingga ring sajeroning bahasa Indonesia kabaos kata dasar. Kruna lingga puniki wantah kruna sané durung polih wewehan utawi imbuhan. Kruna lingga kaepah dados limang soroh. Kapertama, kruna lingga akecap, contonyané tas. Sané kaping kalih, kruna lingga kalih kecap. Upami, jani. Sané kaping tiga, kruna lingga tigang kecap. Upami, sesapi. Sané kaping papat, kruna lingga petang kecap. Upaminyané, lili gundi. Sané kaping untat, inggih punika kruna lingga limang kecap. Upaminyané, tamulilingan. Sané kaping kalih, kruna tiron. Kruna tiron inggih punika kruna sané sampun polih wewehan marupa pangater, seselan, miwah pangiring. Kaepah dados petang soroh. Sané kapertama, kruna tiron mapangater. Upaminyané, majalan. Sané kaping kalih, kruna tiron mapangiring. Upaminyané, ajaka. Sané kaping tiga, kruna tiron maseselan. Upaminyané, telapak. Sané kaping epat, inggih punika kruna tiron jangkep. Upaminyané, kawisésan. Sané mangkin nglantur ring pahan sané kaping tiga, inggih punika kruna polah. Kruna polah inggih punika kruna-kruna sané kapolahang utawi kruna tiron sané polih pangater anuswara minakadi nya, ma, na, nga. Kaepah dados petang soroh. Sané kapertama, kruna polah talawia. Contohnyané, cegut dados nyegut. Sané kaping kalih inggih punika kruna polah ostia sané nganggén ma. Upaminyané, pakpak dados makpak. Ring pahan sané kaping tiga, inggih punika kruna polah dantia. Upaminyané, dingeh dados ningeh. Sané kaping untat inggih punika kruna polah kantia sané polih nga. Upaminnyané, gebug dados ngebug. Sané mangkin indik pahan wangun kruna sané kaping papat, inggih punika kruna dwi lingga. Kruna dwi lingga inggih punika ring bahasa Indonesia kabaos kata ulang. Kruna dwi lingga puniki kaepah dados limang soroh. Sané kapertama, kruna dwi samalingga. Upaminnyané, gedé-gedé. Sané kaping kalih, kruna dwi maya lingga. Upaminnyané, kunang-kunang. Sané kaping tiga, inggih punika kruna dwi samatra lingga. Upaminnyané, kecah-kecih. Sané kaping pat, kruna dwi purwa lingga. Upaminnyané, sesaté. Sané kaping lima, kruna dwi wesana lingga. Upaminnyané, pacaburbur. Sané mangkin jagi katlatarang pinih untat inggih punika kruna satma. Kruna satma inggih punika angkepan kalih kruna sané ngawetuang arti anyar. Upaminnyané, jebug garum. Inggih wantah asapunika sané prasida aturang titiang ring galah sané becik puniki. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.